Clonc! Mae achub o bydysawd yn waith anodd, felly I ble dw i'n mynd I gael hoi fach? I fy hoff salon am sesiwn bampro wrth gwrs. Gwna fi'n fabulous, Antonio. Dyma hyfryd. Mor bwysig I gael ychydig o me time. Set gyfforddus a diod o cosmic coffee a does dim o'i le yn y byd. Wyt ti dal yn ymarfer dy mindfulness, Antonio? Cofia, meddyliau hapus sy'n creu byd hapus. Ding! Dyna ni, wedi gorffen. Antonio, ti'n seren. Gwallt gwefreiddiol, gwyneb gloyw, watchwch mas fyd, dyma fi'n dod. Angen I rywun tacluso. Mae CRWI CELF, heddi byddwn ni'n arlunio arwr harddar bydysawd, Capten Clonc. Trwy ni ddechrau. Nesa ei geg o dan. Ac yn lle arlunio pob un dant, allwch chi jyst wneud llinell fel yna ac un fel yna I ddangos rhywun yn dangos ei ddanedd perffaith. Glist. A llinell o'r glist i'r trwyn. Bach fyna. A nesa, oherwydd bod e'n arwr, mae ganddo fe gen mawr cryf, tym bach fel pen ôl, yn mynd o'r trwyn I dan y glist fel yna. Mae Capten Clonc yn teithio rownd y gofod yn ymladd pethau drwg a hyll. Llinell a llinell. So, os ych chi wedi darllen comic mellten, neu llyfr hwyl y lolfa, fyddwch chi wedi gweld rai o anturiaethau Capten Clonc. Dyma fe yn ei fwgwd, llygad ar gau, achos mae o'n barod am unrhyw beth. Y gwir yw, mae e bach yn dwp, a rhywsut mae'n llwyddo I ennill mwy ar ddamwain na drwy unrhyw fath o bwrpas. Braich nesaf, teimlwch yn rhydd I wneud Capten Clonc mewn safle gwahanol, ond na I jyst wneud yn sefyll am nawr, dwi'n meddwl. Golygus, a wedyn just fel Superman, rhaid o'n bydd anghofio enw fe. Mae wedi sgwennu ar flaen ei gris. Clogin golygus bach. A clogin tu ôl. Heddi, yw'r diwrnod cyntaf wythnos y gofod, lle fyddwn ni'n gwneud pethau gofodaidd. Y fath o anturiaethau bysa Capten Clonc yn gweld. Felly, yn ei ddechrau gyda fe, a wni symud ymlaen falle I wneud aliens a robots a spaceships a planedau a stwff fel yna. Ond Capten Clonc yw'n arwr am wythnos I teithio rownd y gofod. Coesau bach tenau gyda fe. A fel boots. 1 a 2. A dyna ni. Capten Clonc. A ni'n ei llun o ryw fath o asteroid neu planed iddo fe sefyll arno. Wna I wneud mwy mewn fideo arall am sut I wneud planedau a pethau. Ond am nawr, allai jyst sefyll ar hynna fel carreg. Angen bach o liw ar hwn nawr. Wallt melyn frown, croen gyda bach o fake tan ynddo fe, o bosib. Newydd sylwi bod ei wallt ei groen yn edrych bach yn debyg I arlywydd rhyw wlad yn y byd nawr hyn o bryd, ond ar ddamwain yn llwyd oedd yna. Gwyrdd a glas yw'r lliwiau mae'n licio gwisgo. So dyna wisg. Jumpsuit. Gwyrdd am hwn. Sticker planet. A dyna ni.
Capten Clonc.